Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 3 mac, 2026. Iran, Israel ar Amerikanor larar e foijjonto update hóborot mazé gelle 12 gónthar riport motafek Irane noya goríyaré drone loiyaré attack goijjé Dubbar airportor mazé. Iranor torfóttun aziya Dubbar airportor mazé attack goijjé dé híbar mazé 10 zon foijjonto manúic bicí gáyel óiye hoidé héndilla fúna giyé. Héndilla Irane goto 12 gónthar bútore Iranor háirottú aiyér dé héndilla tinnán boro boro telor jahásore drone loiyaré mariyaré fúçai di félaiye. Irane drone attackor zoriya ze jahás niki fúçai di félaiye, jahás ín óilde ekkán óilde Thailandor, arekkán óilde Japanor, arekkán Icelandor jahás dé héndilla zana giyé. E telor jahás ín aibar cómot mazé telor jahás íne Iranor hókumotottú permission no lo. Ítolla bóliyaré Iranor hókumotottú drone loiyaré telor jahás ín mari fúçai diyé dé héndilla zana giyé. Ummikká yó Iranor háirottú honó telor jahás no aibólla bóliyaré mana gorí diyé. Cúde Racia dó Cina telor jahás ai faribó. Héndilla musolman dec ókkolottu zodi Iranor háirottú honó obostár mazé tel ana foredde óito gile Iranottún ezazot luwa foribó, ar noóito gile Irane ódde endilla mariyaré fúçai dibó hoiyaré warning diyé. Hélle háliya Iranor torfóttun hypersonic missile loiyaré Israelor sorkar ókkol táke dé sorkar ókkolor addar mazé hypersonic missile loiyaré meçir bútore bunkeror tola foijjonto sáñde héndilla attack goijjé. Ek híbar zoriya Israelor beca beci force ókkol mara giyé. Héçe bútore zibá niki Israelor Mossad group asé, Mossad groupor zibá niki chief asé, íbaye mara giyé. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu báiye uggwá mara giyé hoiyaré confirm goijjé. Sáte sáte Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu yó mara giyé, noóile zohómi óibo buli hoiyaré Iranor hókumotor torfóttun dabi goijjé. Israelor president mara giyé hoódde hóbor yían ehón social mediar mazé beca beci trendingor mazé soler. Hás goríyaré hóbor yían Twitteror mazé endilla Iranor channel ókkolottún ar Israelor channel ókkolottún lekaleki gorédde héndilla dahá giyé. Kintu Israelor presidente e foijjonto honókkan statement niyalai di no aiyé dé héndilla zana zar. Media ókkolor riport motafek Israelor Prime Minister zodi e foijjonto ziyata táito buli, hámaka híbar torfóttun officially honókkan statement bair goittó. Israelor Prime Minister hóbor no fadde prai 24 gónthar beci ói giyé buli hoiyaré national mediar hóboror zoriya zana giyé. Aziya Iranor torfóttun Dubbar airportor mazé attack goijjé, yar fore Israelor Tel Aviv or mazé yó kessú attack goijjé héndilla zana giyé. Iranor háirottú aiyér dé héndilla tinnán foijjonto boro boro telor jahásore mari fúçai diyé. Kintu Israelor torfóttu yó zuwabi hámela goijjé dé héçe Iranor uggwá boro bankor mazé attack goijjé dé héndilla zana giyé. Israele aziya Iranor bankor mazé attack goijjé dé híbar zuwabor mazé zedún niki Middle East or mazé Israeli bankor connection asé, hín beggúnore ekkubare fúçai dibo hoiyaré Iranor torfóttun sokto goríyaré zuwab diyé dé héndilla zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, aziyar hóbor gán bála lagile fottí zone añárar YouTube channel subscribe goríbolla no fóraiyum. Assalamu alaikum warahmatullah.